ase kenyore keiga umorokigwa Emily Kimunto Gekonge guyo gosoma ase skuru ye secondary ya Bishop Linus Okoki mea Homa Bay kirasi ye 10 nigabera ase nka yabo aseka gwatekana n'oburemerwa bwe school fees. Kimunto nigare ntakana ase karibu na abayibuli baye bonsi nigo basirete ekigirete ere n'abande bamwe batatu tigara batabwati kende ngane yega nigo yerero umorokigwa yoga kweyiranana na kurera gakwebulia andake na singencha abayibuli baye basirete kumuirira goitera mariga ekera arigeretie chimbera cha Bible bae bonsi. Wazazi wangu walifariki na sasa nimefukuzwa karo ya shule na hakuna mtu wa kunilipia. Ninaishi na ndugu yangu na dada, uwezo wa kunilipia. Wengine wako shule wanaendelea bado na masomo na mimi niko huko nyumbani. Nikirudi shule mwalimu hawezi rudia kile ambacho alikuwa amewafunza. So kama ni mtihani napata mtihani tumeanza na siku anajua chenye walisoma yangu na niweze kutimiza ndoto yangu ya kukaa daktari. Nigaire buno bulemeru obwo bwagenderere kore Maria amasomo aye asikiribuna nonyena matuka mange nigo bakuraranchara batali etikende. Nilikuwa na alama 326 na sasa hivi niko kidato cha pili. Mtihani ambao tulifanya nilikuwa na B plain na hata ingawa ikuwa ndio nini yangu yenye nilikuwa na nina expect, lakini ni vile nataka kuendelea na nipate alama ambayo ni bora hata ingawa kwa kidato cha 4. Hata sasa hivi nimetoka shule nikiwa hapa nyumbani, hata kila sometimes ukaa shida sababu wenye tunaishi na hawana kazi. So ile kilio tu wanapata, unaweza pata tukule hiyo siku, kesho nyingine tusikule. So ni ngumu tu lakini inabidi tu tumangana na hiyo life. Chianti che niko boigo balere buna bakwamira soko musira. Iliro nera chego ikerane ndoto yaye yokobo munyagitari asabwo mutureti bwekenyorekyo nera babwatesia kuboria amate yugo sirwa. Sika igabono gagutubire benki abana bande ne birasime bakari. Oyo ndo manene ga akorete kurubo baracho tabwati kenda gukora. No ari isiko. Umuronde iga akorete kuruke gati. Pake certificate nae kale imechi besa chiaburire chiku tukonyerusyo. Nae kamenyete. Ono bonsi no bale sikonde tayo bwata bokonye. Twabere toko musira stoko nyara. Lakini bono yaikire twakirensi. Nigo togusabaga kyo yole no bokonye. Atokonye lindagara umwana oyo igasome. Niga gutuchanda bwira kurira agotana. Nje na kya masomo anako bamambi. Baratake gukonya bakonya umwana buno oyo kyara goteba ategete gosomera ubunyagitari achikoba umunyagitari bona ndoto buno yingi turanyitere bekera se namba ire 07 19 57 25 34 elieta ligo cha Josephine Kimunto Nyamasege. Bonsi aba niko bono batigara bale no kwigena bunamba chikokonyo mona soko konyo moroki boye gagendera na masomo niko bono batire bale no kwigena bunonsi na chikonchoreria anabarayi anto bokoganyo kuya egwesona na gatiye liko bakonya ono asoko eneke buno moroki boyiga ogendere na masomaye kuribotelika taseni kyagatembe kore ase kenyero Kenyamage kegotoka ime yabo barache ward ya barache bunge yenyeri bari cha county ya Kisii retara ngoro kwa Daniel Ontiri.